Nyob zoo, nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. No ces peb tuaj mus cuab nas cuab noog ces peb los xav pom ib lub npawm txwv los ib lub npoo nyob qhov no na, ces kuv coj peb mus saib pliag seb yog li cas na. Nyob rau qhov pem qhov no no na. Npoo, lub no npoo tiag. Npoo tiag. Npoo lub no. Lub no peb pom lub niam phom lub na. Tsis tsoo mas tsis tawg li. Cov txhua zaws no yom. Lub me tua mus npuj mas li tawg xwb. Tsis tsoo mas tsis tawg li. Koj muab tsoo mas tsis lo ntag. Npoo, lub npoo tiag tiag na. Ib dos, ob dos, peb dos ntau. Npoo, cov npoo no tuaj tsam tom ntej ntag. Thiab puas muaj qhov chaw raug cov npoo no. Rub mas khawb pem seb. Mas khawb pem seb. Khawb npoo. Lub npoo tseem tseem no na. Ua nyav ris tsis tau lub no yog. Tej thaum mas tuaj ris xwb koj. Tej lub no ntxheb ntxim npov, aub mus ntxim npov koom av lawm lub no yom. Koj tsis npov mas yus txhaum ne. Ces lub hauv twg lawm, lub hauv twb hle lawm, twb hle lawm sub. Lub hauv twb hle tsis muab cia pem no ne. Ya tau poob os, hauv tshaj tso ya poob. Tias lawv kwv tua tsis tawg, tua tsis tawg, tsis tawg twb ntxim ntsia av kab yom. Los lub, taj hnyav tshaj li. Cov yog txhua los yog, ua yog txhua tiag, txhua tiag tiag yom lub na. Npoo, lub no npoo a, ib dos, ob dos, peb dos, peb dos, peb dos ib xib no yog mus txwv tuam phom no. Tab hauv no muaj tshuaj mas lawm na. Lub qab na. Ib tug tsa, tsa, ntshai ne. Tsa, tsa. Hnyav tshaj. Hnyav tshaj li. Nws lov. Nws lov. Lub hau no yog ua cas li? Tsis lov, tsis lov tau ib yam. Tsoo tsis txhob tsoo. Koj pom qhov chaw no, qhov chaw no ntuj kev, ib yam tib ntug qhov no. Lub kev twb, lub kev twb no ntag ne. Nyob ko ib yam qhov chaw kev nyob qhov no ntuj, ntuj ko ntag mog. Tag kawg seb twb lov lawm yom. Tib lawm ko xwb. Tib lawm. Lub qhov tsis ya txoj los xo tsis nrov xwb. Ntshai thiab no na, xav koj npoo no. Ub, tsis muab kav tsij xwb lauj, kom txhob ua hiam cov xwb koj. Yog. Kev ntau, lub kev ntau. Lub kev ntag yog, lub kev ntag yog yam no. Tus poob poob lub no ne. Poob lub no lawm, lub lwj lawm, nrov tsis tau, ntuj tsis tau kev tau, yog lub kev qauj. Lub qhov kev no ne. Ub, luaj tshuaj nyob no luaj npoo no ntag, los ub los. Ub, tus. Muab thaij zoo tseg na. Lub npoo li lub mos txwv no. Ntshai na. Ub, lub no yog poob no tiag yom. Nyob no tsis tawg li. Muaj ko tab yeej ntxim ib lub twg lawm no, lawv tso qhov no ib yam tuaj mus ntuj raug ces tib tug qhov no nuav hlo mus ces lub kev no ne, no ne. Mus txog es npuj li tawg ne, lub kev no ne. Qhov ntawd. Lub plav tooj tseem no, lub hauv kev no. Daj rhuv lub kev. Lub kev tsis zoo na, lub kev nyob no na, tsis tau tawg. Ub, lub no mas. Tso qhov no tej los muaj npog kiag xwb mas. Rov tso pw. Muab tsa tsa los tsis tau. Tau lus kov li mas ub nyuaj lawm. Ub, cov no heev tshaj no lawm hais no. Ub, rov qab muab tso pw tim no. Ub, tsuab noog, tsuab noog xwb las. Rov qab muab faus rau na. Rov qab faus rau mam hais lawv tuaj muab xwb. Yog ntshai ne. Tsis nrov. Rov qab muab faus rau na, muab faus rau mam li hais lawv cov hlob tuaj kwv ua. Hlob tuaj kwv xwb na, ntshai thiab na. Cas qhov no tsis muaj tus, Seb zoo li no xwb na, mus tsev na, tuaj cuab nas cuab noog. Ces pom qhov no ces muab tso no xwb. Mus tsev na.